Cześć, siemano. Słuchajcie, przepraszam za wygląd mój generalnie, za to co mam na głowie i za to, że bety zaś są. Tym razem nie będziemy opowiadać o bólu, cierpieniu i chorobie, bo pierwsze tabletki i pierwsze ćwiczenia już za mną i powiem wam, że poprawa generalnie jest o 1.000.000%, także trzymajcie kciuki, żeby to tak szło dalej. Ale wpadłem na przezajebisty pomysł, dosłownie tak genialny, że chyba miło z dupi tyta. Znaczy, mi się tak wydaje, że on jest dobry, a według was może być ciulaty, ale kto tu jest szefem w końcu? Also, słuchajcie, zaczynamy nową serię. Nie wiem jeszcze dokładnie jak się będzie nazywała, to już będziecie widzieć gdzieś w tytule. Serię o snach. Będę wam opowiadał co mi się śniło i będziemy się starali jakoś to zinterpretować i też wy się będziecie ze mną dzielić co wam się śniło. Bo generalnie wiecie co się w mojej głowie dzieje? Wszystko. Mi się już w życiu śniły takie rzeczy, że byście się zdupili ze stołka jak tam siedzicie. Słuchajcie, nie będę się rozdrabniał. Zaczynamy. Dzisiaj miałem coś takiego. Jestem na takiej dupnej łące. Normalna jakaś tam łąka, polska wieś, nie? I przede mną taki las. I jest taka zagroda. Była zagroda taka, no taki płotek niewysoki, nie? I w tej zagrodzie biegały jakieś różne zwierzęta. I co zwróciło moją uwagę, że tam biegał kot jakiś taki i szop chyba. Szop albo jakaś taka fretka, nie? I ja jakoś tak otworzyłem furtkę od tej zagrody i one wydupiły z tej zagrody, uciekły, nie? I ja tak mówię, kurde, teraz nie może tak być, bo się pokapują, będzie haja, nie? Dobra, lecimy. Lecę za nimi szukać, nie? Wydupiam z tej zagrody, patrzę, a na tej łące normalnie pełno zwierząt biega. Pełno tych szopów, małe, duże, ogromne, koty, w ogóle krety, takie wielkie czarne krety wyłażą z podziemi, cała łąka zwierząt. No to ja kombinuję, na szybkęsa, mówię, wezmę byle jakiego szopa. Przecież nikt się nie kapnie, szop jest szop, nie? Sztuka jest sztuka, jak mówił Bogusław Linda w sławnym polskim dziele kinematografii. No i dobra, jakoś tak chyba wziąłem tego szopa, bo to wiecie, to się tak nie pamięta dokładnie, nie? I dochodzę i jest staw, taki stowek mały. I ja coś tam stoję i widzę, że tam ryby pływają i ja chciałem chyba połowić. I do tej wody nagle wskoczył ten szop, mi się wydaje. Teraz albo ten szop, albo ten kot. I on nagle z tej wody za ogon taką wielką rybę wydupił, ale kurwa, tako epno, nie? Taka niebieska, taka ogromna niebieska ryba. On ją ciul na brzeg, a ja tak mówię, kurwa, przecież ją trzeba szybko do wody wsadzić, bo ona się udusi, nie? To ja tą rybę pod pachę, tak, jakoś ją i zapierdalam. I była taka dróżka leśna, wiecie, dróżka po obokach drzewa i ja lecę, a ta ryba taka ciężka. Ona tak już tak... Ja mówię, szybko do domu. Tam ludzie w ogóle, ja z drogi, nie, bo szybko rybę. Wpadam do domu, tą rybę ciul i idę do komputera, nie? Nie wiem czemu tak zrobiłem i nie wiem jakim cudem z jakiejś wsi nagle tutaj do domu dobiegłem w Bytomiu swojego. No i jestem przy kąpie i tak nagle mówię, kurwa, przecież ta ryba w przedpokoju leży, ją trzeba do wody wsadzić, bo ona się udusi. Ja do przedpokoju, ta ryba już tak... Ja ją do rąk i do wanny ciul i szybko korkuję i leję wodę. I leję wodę. I przypomniało mi się, że na filmach na National Geographic oni przecież jak te rekiny albo delfiny wyciągli z tej wody, to oni je tak polewali na przykład z takim wiadrem wody i je tak tam maścili, nie? Żeby im tam dobrze było. To ja wziąłem kubek taki do mycia zębów, co się, wiecie, i ją tak polewam i ją tak maszczę, tam halam, nie? Ją tak głaszczę. No i ona tak ożyła, nie? A ja jej tak całą wannę tej wody nadupiłem, nie? No i ona już tak se tam ona na całą wannę ta ryba taka, nie? Kurwa, taka ryba, nie? I ona już se tam tak żyje. No i ja tak mówię, chodź dziadek, zobacz jaką rybę chyciłem wielką, nie? I tak pokazywałem tam wszystkim tą rybę i się obudziłem. I powiem wam, że to był jeden z tych snów, które generalnie będę się teraz zastanawiał przez dłuższy czas co znaczą. Znaczy powiem wam tak, moja interpretacja jest taka, że całkiem możliwe, że gdzieś w podświadomości siedzi mi tęsknota za łowieniem ryb, bo jeszcze 10 lat temu to z dziadkiem na rybach byliśmy codziennie, także może to gdzieś być. Druga sprawa to jest taka, że gdzieś w podświadomości może mi siedzieć to, jak dziadek mordował karpia na święta, co parę razy miałem okazję za gnoja widzieć, jak go walił w łeb, a potem bezpardonowo użynał, wywalał bebechy i tak dalej. To może być taki rodzaj odkupienia, że ja ratuję rybę po tym jak widziałem jak umiera.
ta wieś to może jest jakiś taki, jakaś podświadoma potrzeba, nie wiem, ucieczki od industrialnego Śląska do pierwotnej przyrody. No pieron wie, są różne tam senniki i tak dalej, ale to jakieś pogańskie okultystyczne zabobony, jak się tutaj staram zastanawiać, co to może w głowie znaczyć, nie? A nie tam, że jak ci się śniła ryba, to ci ktoś umrze w rodzinie, no bo to są pierdoły akurat, nie? Przynajmniej według mnie, nie chcę nikogo obrazić. Także no, to tyle. Ciekaw jestem, co wam się śniło i tak właśnie zaczynamy nową serię. Nad nazwą jeszcze pomyślę, ale myślę, że to jest ciekawy temat, bo w mojej głowie a tutaj już bym powiedział, ile mam lat. Przez całe moje 14 lat życia zrodziło się tyle rzeczy, mi się śniły już takie obrazy, znaczy nie będę wam opowiadał tych rzeczy, których wam nie mogę opowiedzieć, nie? Czyli tam jakieś te... No, wiadomo, nie? Ale myślę, że was niektóre historie zaciekawią. Także dziękuję, jak wam się to podoba, łapka do góry i widzimy się.